Бүлі ұлығын лөкі чәнне Хелигері Республикаға соғотоқ балық сыққан ұмыт түмел өлелер. Өбігелер бет балықтан ахан олыр бұттырын көрдірірсі дәқ экспонаттар бұ музейге қараллан сыталар. Чақчыты дағаны балықтан ахағын өбігелер бет сағаттан илжек әлбет төрі түгеспет болар. Дәліға да сақа сірі кейі аған сеппәт көлдердәк. Ол күрдік бүлі ұлығын лөкі чән дәхілегер төрі түгеспетін жоңы сәргеға сырдатар сыйыллақ. Педагогическі өлебетіләіна Фанаси Яковлев көғіләхінінден тұтылы бұд балықсыт балағана дейін түмел үлелер. Дәхілек бір туғыры ұңыран қалылар бұл кейден ханала бұл музей тәрі біт әкені. Кені болланы, оны бір бүлі жейінеті Это тох. Бу лекучайны хилиеге, таба пагайны хилиеге болады. Бу сери судьяларгар, бу нехилиеге лоқтақтыра, бу балык хоба бар болан, тына қалбыттыра ден, оны үйдеттәрі бу музей топыда. Түмәл экспонаттыра сыллада әбілі нехиллер. Ол күрдік манна бір седақ экспонатынан кылтан оғылы бұд илім болар. Нехилиеге лоқтақтыра, кем тұқтуақ барынан, оны тағынан аңардас барыры бол баққа, бәйлерін, илілерін әме Урукконо үтүгүннөрендер оңорон таарбыз экспонаттар болду. Лөкөчөн оголору бу түмөлгө сылжан балыктаһын немаларын үйрөтөн олгун керек силлер эбит. Ол деген бир кем оголорго анан балыксыт лагыра арыллан үлөлөбит. Ускула бу поллана балыктаһын сахомуктору жарга ден проекта гата. Бу сайын оголору балыктатан, оболотон, көһүнгө түгөр куюрга жыбыттыра, муңкага жатчылар. Муну мусанын алимнасы. Балықсыт балағана тұтылуғыттан керкен ехер. Ол күрдік түмел түрітті әчті Фанаси Яковлев бұхатшы тұрғыр сұтынан аспыт сайын бұ манна сквер тұтылуғыта. Онын түмел сақавыт сергер бар түмелерттен бір бастыңныра болар. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі.